parkiran sepi amatnya. Awak daripada ngalas suwag gaya nak. Ayah motor tidur doang. Dia. Ya, sini. Ayo, parkir. Kok, benerin kok. Mang, parkir Mang. Oke, Beb. Mang, parkirnya jangan mahal-mahal ya. Buat Neng gratis. 5.000, cepetan. 5.000. Jangan senyum. Nanti kembaliannya kalau ada. Udah sana. Pelit. Kok, benerin kok. Duh, kok perut gua mulus ya? Kok, jagain parkiran dulu ya. Gua mau ke toilet. Nih, pegang nih. Aduh. Oke, Bang. Ngambil motor yuk di parkiran. Gak mau males, ada ikok. Neng. Mau ngambil motor ya? Wow. Yang mana motornya? Tuh yang warna hidung. Sini Abang keluarin. Bayarnya berapa Bang? Udah gratis aja. Iya Abang lucu deh kayak kerud. Kasih. Dadah. Woi, parkir sini. Enggak bang, kita di depan aja. Kalau nggak parkir di sini, gua bonyokin semua lo. Wih. Yaudah, daripada kita banyak mending parkir di sini aja. Yaudah, yuk. Nih bang, parkirin. Enak aja lo parkirin sendiri. Oke bang, oke. Berapa bang parkirnya? 1, 2, 3, 4, 5. 25.000. Buset bang, motornya cuma satu. Ngelawan lo. Enggak bang, bercanda. Udah kasih, kalau dia marah mengegel. Gitu dong. Ya udah bro, ganti kedut lah. Susah. Butut di bawaan. Boy motor lamun anu tumpuk 5, 10 taras sugih hai. Mang, mau ngambil motor? Mana Neng? Biar Abang ngambilin. Yang merah Bang. Bisa. Berapa Mang? Wah, gratis buat Neng mah. Yang bener Mang. Luar dah. Perlu Abang selain nggak? Ya Bang, sekalian didorongin. Oke. Kalau sama cewek, gua gak suka galak-galak. Enggak bang, kita mau ke depan doang. Kalau lewat sini lo harus parkir ke gua. Kita sebentar doang ke sana, Mang. Oh ya udah ge. Hati-hati ya. Bogoin ke orang. Halo Beb, Kamu lagi di mana? lagi ngantor dulu di parkiran. Emang kamu nggak mulung suweg gitu? Lagi libur nasional Beb. Jangan genit ya di parkiran. Iya. Oh ya, gigi sekokopang masih ada nggak ya? Stoknya masih banyak, masih 1 nyaru. Aku ada pais bayawak buat kamu. Iya, makasih. Jagain parkir dulu ya. Iya, selamat berjuang. Bang, parkir. Dusun dia, mang. Emang aku kan somai. Kenapa? Nggak terima? Songong lu. Macam-macam lu sama gua. Lo pikir gua berani? Macam-macam lo.
Ma, gua mau dikeroyok. Gua tonjok lo. Muka lo jadi segi 4 mau lo. Ampun bang, ampun. Kegel kamu koin dia yo. Kegel kamu. Ampun bang, ampun. Tolong. Kula digegal camang, tolong. Ay melen camang kerun.